na nomuni loloma, kunei kina na veika vinaka kece ga. Kau laivi na veika ca, sega ni vaka na lomamuni na Kalou. Sa i koya saka oqo na masu keimami sa cabora ki vei kemuni. Keimami sa nanuma na neimami caka cala e nomuni serau. Keimami tamata ivalavala ca, bula druka, keimami sega ni yacova na ka ko ni vakarokorokotaki kina. Keimami sa kerei kemuni na Kalou mo ni yalovinaka ni vosoti keimami. Bokoca laivi neimami caka cala. Keimami sa cuva ka masu ki vei kemuni, sega tale ni dua na yaca, na yaca i Jisu na Karisito na neimami Turaga ka iVakabula. Emeni. Na gauna saka ni, sorry. Sere saka ni tacake. Sa vakalevu na sere. Na sa vakalevu na sere. Na sa na sere. Sa gauna saka vakatuirara. Seretaka saka na Same 62, tikina e 5. Na yaloqu mo wawa tiko ga vua na Kalou, ni sa vu mai vei koya ga na ka au nuitaka tiko. Siga Tabu saka edaidai na Siga Tabu saka ni Veisau Vunau ena tikotiko saka ni lotu Petaluma. Ka da sa kidavaka tiko kina na rua na naba ni vunau rau sa vakaitavi vei keda nikua. Na iliuliu ni turaga kei na turaga ni vukevuke ni vakatawa rau sa taura tiko na ilesilesi ni veisau vunau ena mataka vinaka saka edaidai. Sa ka ni marau ena tikotiko ni lotu ni drau tu, turaga veiwekani, mo drau domo ni Kalou ena vuku ni lesilesi ni veisau vunau, tikotiko ni lotu ena California, Nevada, ena mataka vinaka saka edaidai. Kena liutaki totoka ni soqoni mai vua na turaga na iliuliu ni turaga, sa vakavinavinakataka tiko na nomuni bula, nomuni kaukauwa vinaka. Liutaki vakamaqosa na soqoni ena mataka vinaka edaidai. Gusu tiko ni Kalou vei keda na mataka vinaka nikua na turaga na vukevuke ni vakatawa. Vinaka vakalevu na nomuni colo kauveilatai voli. Ka sa tu na vakanuinui ni lotu ena tekivu ni yabaki eda sa vavaca nikua. Domo ni Kalou seretaka tiko na daunisame. Na vosa ni Kalou na rogo vei keimami na yakavi edaidai, ni tu tale vakadua na yalo i keimami, ka me tu vakawawa, ka me tu me cakacaka tiko vagumatua ena waraka tiko na domo ni Kalou ena domo ni neimami bula duadua. Keimami sa tu vakarau, se cava na kena titobu, rabailevu, gatagata, matumatu ni vosa ni Kalou, keimami sa tu vakarau ni vavakoso me keimami na vunauci, keimami vakadodonutaki, ka me tuberi keimami tiko na veisiga ni mataka neimami rai vagumatua ena vuku ni wawa ni yalo i keimami vua na Kalou. Ni mani tiko na iliuliu ni turaga, na turaga na iliuliu ni vukevuke ni vakatawa. Dua saka tiko na vosa lekaleka ni veikidavaki ena vuku ni soqosoqo lotu, kena veiliutaki sa vaka saka tiko ga na kena levu. Sa kidavaka na turaga na ivakatawa, vuvale vakatawa, kemudou na qase. Na turaga na marama na lewe ni vavakoso lotu eda tiko rawa, kemudou na matasere. Sa kidavaki kemuni raraba tiko ena vuku ni lotu. Vinaka vakalevu na totoka ni domo ni sere. Rairai vinaka na nomudou isulusulu na matasere. Sa ni guilecavi o kemuni na wekai keimami lewe ni vavakoso lotu ni vakarorogo tiko mai. Davodavo ni veivakabulai o ni tiko mai kina. Keimami sa ni guilecavi kemuni ena mataka vinaka edaidai. Ka keimami vakavinavinaka. Domo ni Same sa rogo rawa tiko vei keda na mataka vinaka nikua. Na yalo eda na wawa tiko vua na Kalou, meda waraka tiko na ilumu ni veivakalougatataki. Se cava na draki ni bula eda sota kaya. Sa tu na vakanuinui ni lotu. Davodavo ni veivakabulai. Se da tiko mai valenibula, se da tiko mai vale. Sa masu tiko ni lotu rabailevu. Na ologi keda tiko, nona veiologi ni lumu ni veivakalougatataki. Kerei meda talevi tale vakarua na ilavelave ni noda sokalou. Sa kerei tiko me na dua tiko na noda veivosaki vakavavakoso ni cava na noda soqoni ena yakavi saka edaidai. 15 ga na miniti oya noda vakaduania ga na noda budget me vaka ni a mai lili tiko ena vuku ni dua na gacagaca ni noda lotu e mai lutu toka. 15 ga na miniti sa kerei meda na tiko meda na mai vakaduania vata ga na budget oya. Tuvatuva ni lotu na macawa tu mai eda na qarava tiko ga na noda wase matasiga na noda veisaqata ni koro. Marika wase 4, 1 ki na 20, kena ulutaga na ora. Da dui qarava ga na noda dui saqata ni koro. Siga Vukelulu sa vakatodaki tale tu vei keda na ivavakoso. Vei keda na vakarorogo tiko mai. Qo na siga ni noda dau lolo vakaivavakoso lotu. Meda lolo mai na 6 ki na 12, so vei keda eda gumatua sara me yacova sara na yakavi na siga Vukelulu. Mataveitokani ena kena gauna ga na veitauri tiko kina na turaga na iliuliu ni mataveitokani. Siga Tabu macawa tu mai, Lavenia Tuitoga na veiqaravi tiko na lotu masumasu. Na veisiko wasewase naba 8, Patilei Leqa, Laiti Paleqa kei Panapasa Vatu. Wilivola Siga Tabu ena kena gauna ga. Na veiqaravi tiko na wasewase naba 1. Ena noda ga lotu na siga levu na macawa tu mai, Qase Kalili Epiratu, Silivia Kasematuku kei Amori Tuisovivi. Noda vuli sere ena kena gauna ga. Eda na qarava tiko na macawa tu mai na noda curu siga, ka na vakaitavi tiko vei keda na turaga na iliuliu ni sere, Peni Waqa. Vinaka sara vakalevu na bula ni talairawarawa, noda dodoliga ena veivakalougatataki ni Kalou ena vuku ni iyau ni noda bula. 2,398 na dola na levu ni soli ka eda tauca rawa. Vinaka vakalevu tiko na bula ni soli ka. Sa tatau saka tiko ni lotu ena kena qarauni saka tiko na noda bula. Vavaci tiko na gauna bolebole na noda bula. Eda bikai tiko ena vo ni bibi ni yago, na mavoa, na tauvimate. Eda vakavinavinaka tiko ni vakavoci tiko na icegu ni bula ena noda vuvale rabailevu ni lotu. Sa gusu tiko ni lotu meda yadrava tale, da yadravaki noda bula, na ka eda kania, na gauna e dodonu meda moce kina, na ka eda gunuva. Sa tatau tiko ni lotu me vakayadrati keda tale. Baleta na noda bula sa sega ni qai lesu, sa toso tu ga e liu. Tatau tiko ni lotu meda yadrava tale na tu na noda itavi vakatamata. Meda qarava mada e liu ya, sa na qai tu na noda itavi na Kalou me na qai rogoca na noda masu. Sa tiko na vakanuinui ni lotu me kena yadravi tiko na noda bula vei keda na turaga, na marama, na cauravou, na gone yalewa, yadravi na luveda ena nodra tuberi cake mera kilai Jisu. Sa kerei meda na qarava Kalou na masu. Turaga na Kalou levu, keimami vakavinavinaka. Nomuni siga edaidai na siga ni veisau vunau, na rogo kina nomuni vosa. Keimami gole mai na Kalou me keimami veitavaki vata kei kemuni. O ira na nomuni tamata sa kaburaki na yacadra, na kena vakaitavitaki ira ena vuku ni nomuni lotu ena macawa tu mai, na siga Vukelulu, na mataveitokani, na Sunday school, na veisiko na Kalou. Sa cabora kece vei kemuni na Kalou. Loma ni macawa na Kalou, sa tataunaka neimami bula vakaivavakoso vei kemuni. Me keimami ologi, me keimami viribaiti na Kalou, me na loma ni matamuni sa dau veimaroroi. Veleti ni soli sa kino keimami vakarau dodoliga kina na Kalou. Ni vakalougatataka na yalo talairawarawa sa dodoliga kina. Me keimami rawa ni vakila tiko ga kina neimami vurevure, neimami kaukauwa sa vu ga mai vei kemuni. Vinaka vakalevu na veivakalougatataki nomuni vosa sa veitalevi ena yakavi edaidai. Sa masu ena vukumuni Jisu na iVakabula. Emeni. Kerei me sa vakayacori saka na soli. Na so na sere. mata e nomuni na Kalou. Na veika kece e nomuni, e sega na neimami. Keimami cabora vei kemuni e dua na ka ko ni a solia vei keimami. Ni vosota na neimami bula, ni vosoti keimami, ke keimami dau butakuci kemuni na Kalou. Siga levu nikua sa cabo na iyau e nomuni, me vakalesui me yaga kina na nomuni cakacaka. Ni vosa vakalougatataka vei ira era dodoliga kina, ia vei ira tale ga era sega ni dodoliga. Na ka bibi duadua vei keimami na Kalou, me keimami solia na neimami bula ki vei kemuni. Na gauna, na veika kece e nomuni na Kalou. Ia Turaga, ni vakavulici keimami me keimami solia na veika kece ki vei kemuni, me kakua ni keimami na bale wasoma, me kakua ni keimami na bale na Kalou. Vinaka vakalevu na isolisoli sa tu me yaga kina na nomuni cakacaka. Mo ni vakasavasavataka, mo ni vakalougatataka. Keimami masu, Jisu na iVakabula. Emeni. Na kena gauna me wiliki kina na noda lesoni. Vinaka, noda lesoni saka ena siga vinaka nikua, sa kune saka ga mai na Veiyalayalati Makawa, na iVakatekivu, na kena wase levu e 21, da tekivu tiko ga mai na imatai ni tikina ki na ka 12 ni tikina. Vakatekivu, na kena wase levu e 21, mai na imatai ni tikina ki na 12 ni tikina. Ke sa kune, sa noqu itavi saka meu vakarogotaka yani. A sa talevi Sera ko Jiova me vaka ka kaya e liu. A sa cakacaka vei Sera ko Jiova me vaka na nona vosa. A sa kunekune ko Sera ka vakasucuma vei Eparaama e dua na luvena tagane, ni sa qase mai ko koya ena gauna ka loku. Ka sa vosa kina vua na Kalou. Ia ko Eparaama sa vakayacana na luvena ko Aisake, o koya ka vakasucuma ko Sera. A sa cilivi Aisake na luvena ko Eparaama, ni sa qai bogi walu, me vaka ka vakarota vua na Kalou. A sa 100 na yabaki Eparaama, ni sa sucu na luvena ko Aisake. A sa kaya ko Sera, sa vakadredretaki au na Kalou, era na dredre vata kei au ko ira kece era na rogoca. Sa kaya tale ga ko koya, ko cei me kaya vei Eparaama e liu, ena vakasucuma na gone ko Sera, niu sa vakasucuma e dua na luvena tagane ni sa qase mai ko koya. A sa tubu na gone, ka sa kali. A sa cakava e dua na magiti levu ko Eparaama ena siga ka kali kina ko Aisake. Ia ko Sera sa raica na luvedrau ko Eka na yalewa ni Ijipita kei Eparaama ni sa veivakalialiai tiko. A sa kaya kina vei Eparaama ko koya, mo vakatala yani na yalewa bobula oqo kei na luvena, ni na sega ni taukei vata na luvena na yalewa bobula oqo kei na luvequ ko Aisake. A sa ka ni rarawa sara vei Eparaama na ka oqo, ka ena vuku ni luvena. A sa kaya vei Eparaama na Kalou, me kakua ni caka, me kakua ni ka ca vei iko ena vuku ni gone, ena vuku tale ga ni nomu yalewa bobula. Na ka kece ga sa kaya vei iko ko Sera, mo vakayacora, ni na vakatokai me nomu na kawa i Aisake ga. Me ceguva ka vakalougatataka na Kalou na nona vosa e rogo vei keda ena siga vinaka nikua. E vinaka ni bera saka ga ni lagati na noda sere ni vakavinavinaka. Au taura saka na gauna oqo meu na dolea saka kina na vosa ni veikidavaki sa mai tau saka tiko ena vuku i keirau. Na gauna na vosa kina o Jisu ena nona kaya voli ni au a curu i valenibula, ko ni mai sikovi au. Au curu i valeniveivesu, ko ni mai raici au, au via kana, ko ni vakani au. A qai ra taro ira na lewe ni veivanua, ra kaya, i Turaga, na gauna cava oqo? Kaya vaqo na Turaga, na ka dou sa kitaka vei ira oqo, dou sa kitaka tale ga vei au. Vakavinavinaka saka vakalevu ena veikidavaki e caka saka na mataka nikua. Kidavaki saka tiko kina na ilesilesi a vakaitavi nikua. Keirau kila ni sega ni keirau kidavaki wale ga, ke kidavaki saka tiko na a cei koya ka na mai tukuni na nona itukutuku nikua. Sa kitaka vei ira oqo, sa kitaka tale ga vei au. Keirau vakavinavinaka kina vakalevu, na vakalevu na veikauwaitaki, kena kauwaitaki tiko na ilesilesi, na kena mai kidavaki tiko na mataka ni siga nikua. Au mai tauca tiko kina na vosa ni, meu dolea kina na vosa ni veikidavaki vinaka tau na mataka nikua, e vei na vuku i keirau. Sa vakasa kina ya na kena levu. Sere saka ni noda vakavinavinaka. Au kerea meda qai raica vata na ika-152 ni sere. Ke sa donu na naba ni sere oqo, kerea meda qai tucake ka da lagasere vakabulabula sara vua na noda Kalou. Na sa vakalevu na sere, vinaka. Vinaka. Na sa na sere, vinaka. Na sa vakalevu na sere, vinaka. Na sa vakalevu na sere. Dua sa beka na itukutuku mai vua na turaga na qase i Kalili. Donu vei na nodratou caka tale tiko ena vuku ni valenilotu mai Peteluma, donu me ratou lako mai nikua. Sa ratou se lako mai mai Peteluma. Io Kalili sa na caka tale ga. Ia sa na lai caka e Stony Point, baleta osooso oloolo. Sa da sureti Jisu na ivavakoso. Da qai rawa ni lako kece i Stony Point, da lai vakayagataka kina tali, rau sa na lai qaravi kina na noda dauvunau nikua. Vinaka saka vakalevu. Jisu, kerea meda gole saka vua na Kalou ena masu. Ni vosa vei keimami na Kalou me keimami lesu ena tolo ni sala ka lesu vei kemuni. Me keimami raica na cakacaka veivakurabuitaki o ni sa cakava voli ga mai mada ena iVola Tabu Vou, ni sa cakava saka tiko edaidai vei keimami. Biu keimami na nomuni dra, keimami cuva vakamasu ena yacamuni Jisu na neimami iVakabula. Emeni. Na iulutaga saka ni noda rogo ivunau nikua, na gauna vinaka, na nona gauna na Kalou. Na Vakatekivu na kena wase 21. Na imatai, au wilika saka tiko na noda lesoni nikua. E dua na vanua e mai sogo kina e dua na drau ni veva, a dolava mai na iVakatekivu na kena wase e 12. Nona yalataka na Kalou vei Eparama ni na vakalougatataki koya. Au na vakalougatataki iko. Nomu kawa ena vaka na kalokalo ni lomalagi, noqu ni matasawa. Sa qai yabaki 70 na qase qo. Sa qai yabaki 70. Ena iVakatekivu na kena wase e 17. Sa vosa vakalougatataki Eparama tale na Kalou. Kaya ki vei Eparama ni na sucu e dua na luvena. Veisautaka kina na yaca i Eparama, sa sega ni Eparama, sa ko Eparaama. Me veisautaka tale kina na yaca i Sera, na yaca i Serai, me sa sega ni o Serai, sa o Sera. Na gauna e kaya kina na Kalou vei Eparama, dredre lo Eparama. Sa yabaki 90, qai yabaki 100 mo na qai vakaluveni. A dredre tale o Sera. Ia na noda lesoni nikua, eda rogoca kina ni sa sucu o Aisake. Ena noda ikau ni vunau, kena ulutaga tiko na gauna, vinaka na nona gauna na Kalou. Au vakarau vunau tiko na bogi. Kevaka e dua e lako ena neitou pasi sa na rogoca niu, au takila sa, au sa tagi voli ga kina. Cokalaki au tiko na vosa ni Kalou. E cokalaki tiko na noqu bula. Au digitaka na lesoni qo na gauna ga e qiri yani kina na qase ni vakatawa. Au sa digitaka na lesoni qo baleta ni na vanua qo e tevu ga na Janueri 1. Matai ni siga sa wili Vola Tabu tiko o Joni. Nikua na ika21 ni siga. Vaka e donu tiko na tiki ni siga nikua. Au kaya Joni na gole tale ga na tiki ni vanua na vunau kina. Keda raica saka tiko ni mai sogoti e dua na drau ni pepa, e dua na ivolavola. Nona yalayala na Kalou ni na sucu na gone qo o Aisake. Nikua eda mai rogoca kina ni sa mai sogo na drau ni pepa. Sa yali tamata mai vuravura na gone qo. Na matai saka ni noda vakasama, sa dau veivuke na tamata, ia mo vakabauta ga na Kalou. Eda sa dau veivukiyaki, sa dau veivukiyaki na tamata. Isa, ni rogoca. Da rogoca na matasere. Vakabauta ga na Kalou. Vakabauta ga na Kalou. Meda buturaka mada vakavinaka na vuvale qo nei Eparama. Na nona itubutubu o Tira, o koya e dua na turaga a rerevaka na Kalou. E dau rokova ka doka na Kalou. E mai yaco na mavoa ena nona bula. Kaya na iVolatabu ni rai sara tu ga, sa mate na luvena. Ni gauna mai mate kina na luvena, doka na kena totoci koya. Na nona vakabauta tu na Kalou. Sega vakadua ni vakabauta ni mai kacivi na bula ni luvena. Sa tekivu me viavia kina na nona vakabauta. A viavia kina na nona ilakolako. Sa levu na gauna e taroga tiko na Kalou, taroga tiko na Kalou. Sa tekivu tale me sa vakanadaku tiko vakamalua. Sa vakanadaku tiko vakamalua. Me yaco na gauna sa vakanadaku kina na Kalou. Sa drava na nona ilakolako. Na turaga oqo na tamai Eparama e dau qai sa tekivu me bulia na nona matakau me volitaka me nona ivoli. Sa buli na matakau, sa volia, ra sa lai qarava. Sa tekivu me ra qaravi na matakau. Sa raica tiko na gone oqo o Eparama na ka sa cakava tiko na nona itubutubu, ka sa caka tiko na nona loma ni vuvale. Sa sega ni duavata kina. Kena dua na siga lako mai o koya qai vorolaka taucoko sara na matakau. Lako mai na tamana, tarogi koya, Eparama, a cava o sa vorolaka kina na matakau? Kaya na turaga oqo o Eparama, Ta, au sa vorolaka ga baleta ni ra sega ni vosa. Au qai volitaka tiko me ra lai qarava. Era sa sega ni vosa na matakau oqo. Qai kaya vua na nona itubutubu, Ia ni ko kila ni sa sega ni vosa, qai cava o vorolaka kina? Na nona itubutubu oti ira, e sauma ga vakataki koya na nona taro. Ia ni da kila ni sa tiko na matakau, na cava ga eda qai qarava tiko kina na matakau? Ia ni da sa kila ni sa tiko na talaidredre, a cava ga eda qai talaidredre kina? Ni se sau ni da na valavala ca kina. Sa dau veivukiyaki na tamata, a qai digitaka na turaga oqo o Eparama. Na Kalou. Au vakavinavinaka vakalevu na noda vuvale. Levu vei keda e lako curuma na dredre. E levu vei keda e tavuki na nona vakabauta na Kalou ni yaco vua na mavoa. Na 2011 a mai kacivi na bula ni dua na luve i tuakaqu. Sega ni guilecava rawa na mataka caca ya, dua na mataka mosimosi. Sa qiri mai vei au, keirau sa veitagitagi na talevoni, sa kacivi na nona bula. Na luvena e coqa na motoka. Se bera ni qaravi na vakasuka qele, sa mai leqa tale e dua e qase vei keirau, Captain Jack. Luve i tuakaqu o koya e kacivi ya, yacana o Kijoni. Dua na loma ni macawa dredre, ni qai dau taqiri ga vaqo na talevoni, sa risi mai, sa risi na kete, sa tatavi e tara na talevoni. Sa levu na mavoa. Da vakataroga na Kalou, e cava e yaco kina? Koya e sucu kina na gone qo o Jack, e vakayaco ruarua tu vei rau na leqa qo, Kijoni kei Jack. E levu vei keda da lako curuma na mavoa na noda vuvale. Era kacivi na wekada, na noda tamada, keitou yaco mai valele sa mai leqa o tua. Dau tarai na noda bula ni yaco na leqa. E kacivi na bula ni dua na wekada. Dua na kena toto. Isa, kevaka sa toto, da kakua ni vakataka na qase qo tira. Me kakua ni kapelu, me sa kakua ni veve na nomu vakabauta na Kalou qo. Vakavinavinaka vei ira na turaga, na marama. Era dina. Dela ni nodra mavoa era qarava toka ga na Kalou. Ra raica toka ga na Kalou. Sa qai vakadavera na Kalou na nodra bula edaidai ena veivanua era sa tu kina edaidai. Kila ga na Kalou oqo. Ni gauna o veve kina ni yaco na mavoa. Ni gauna e takelo kina na nomu bula ni yaco vei iko na mavoa. Ni gauna sa tekivu veve kina na nomu vakabauta na Kalou, sa tekivu mokala. Me yacova na gauna o sa lai vakanadaku kina, sa dravuisiga na nomu bula. O Tira e yaco, e kai na nona kena irogorogo e cavuka sara ga i kea. Sega tale ni qai muria voli mai na tamana. Keda eda na cavuta na yaca i Eparama, eda na cavuta na yaca i Aisake, eda na cavuta na yaca i Jekope. Ena sega vakadua ni yali o ratou oqo. Yali vakadua na yaca i Tira. Kila na lakolako oqo. Ni o na sega ni vakabauta na Kalou, ena kaliraki iko tani na Kalou ena vuravura. Ena cavuka na yacamu. Ena cavuka na kemu irogorogo. Ka ko dokai kina, ena sega ni dua ena qai via kila. Ko saka ni noda ivakasama. Sa bau dua li na ka e dredre vua na Kalou? Sa bau dua li na ka e dredre ki vua na Kalou? 25 na yabaki me qai mai sucu o Aisake, a sa sega ni gauna rawarawa. Dua gauna dredre. Sa dua na gauna bolebole vei rau na veiwatini. Erau rogoca tiko ni kaya tiko na Kalou, au na vakalougatataki kemudrau. Ena levu na nomudrau kawa. Eparama, o yau na nomu Kalou. Ia o ira na nomu tamata, au na nodra Kalou tale ga. Au na vakamatanitutaki iko me matanitu levu. Au na vosa vakalougatataki ira era sa vosa vakalougatataki iko. Ia kau na rulaki ira era sa vosa becitaki iko. Kila na ilawalawa oqo. Kevaka ni da kaya tiko ni dredre na Kalou, sega, o keda ga eda dredre. Keda ga eda dredre. Ni kacivi tiko na noda bula meda Eparama, meda Sera ena ilawalawa oqo. Keda ga eda dredre. Kalou oqo e dolava tu na ligana. Dolava mai vei au. Dolava mai vei au. Veitaledi e tu eso, tu vei keda e via vakayagataka ga na Kalou. Dua ga na noqu dau rokovi ira tiko na lewe ni matasere sa sivi tu na 60. Rogo tu ga na domodra. E rogo tu ga na domodra. Dau levei tu na noqu bula baleta mai Viti. Sa levu ga na itabagone era lewena tu na matasere. Ka dua tale ga na ka na nomuni bula na turaga, na marama, cauravou kei na goneyalewa. Ni qarava tu na Kalou oqo. Sega ni dua e raica, raica ga na Kalou na lomamuni. Sega ni dua na ka e dredre vua na Kalou. Ena dina tiko ga na Kalou, ena qaqa tiko ga na Kalou, ena cecere tiko ga na Kalou na noda ilakolako. Kemuni saka na ivavakoso, ni da torova na Kalou oqo ena torovi keda. Ia ni da sa biuti keda, dou kaya, au ra qase mai mada, dravusa kulukulu. Dravusa kulukulu. Mo na basika na ilakolako oqo. Sega ni dua na ka e dredre vua na Kalou. Se vakacava na veidredre eso eda lako curuma, se vakacava na kena noda cabe vakacake vaka e dua na ulunivanua, se vakacava na noda tagi na veisiga, Kalou oqo ena levu tu ga. Baleta sa levu o koya sa tiko e lomamu lailai na ka kece ga. Kevaka eda na wilika tiko na rogoca tiko na noda lesoni, au na toka ga ki vei iratou na veitamani. Sa oti au Tira, au na sega tale ni qai lesuva. Eparama, Sera kei Aisake. Levu na gauna eda tekivuna mai e dua na ilakolako e cava koso. Baleta ni mai veape voli na noda ilakolako. Na gauna e tarai keda na luma, na rere, na gauna era dusi keda kina, e yavalati na noda bula. Vakatabucuqu tu na noda ilakolako. Taura matua na nomu vakabauta. Dua na ka mo kila tiko, na Kalou oqo e sega vakadua ni veisau. Koya e dua tu ga. Eda na veiveisau mai na tabatamata, Kalou oqo ena dua tu ga. Ena nona tu ga na vakarokoroko, ena nona tu ga na dokai, ena turaga ni lewa tu ga na veigauna kece ga. A vakarau tini vei keda na noda rogo vunau. Katolu saka ni noda vakasama nikua. Sa vakadinadinataka na Kalou ni o koya ga e dodonu me vakabauti. Eda raica vakatamata na nona sucu o Aisake. Sa vakadinadinataka na Kalou vei Eparama kei Sera na ka ka yalataka vei rau ni na sucu e dua na luvedrau. Kevaka e dua meda vakabauta, vakabauta ga vakatabakidua na Kalou oqo. Au na taura na nodrau bula o Aisake. Au vakasamataka tiko na bogi dau matau vei au me gauna vunau kina, meu na cava, meu cava ga na kauveilatai. Sa qai vakasamataka, isa, erau na veiwekani vakacava o Aisake vata kei na Gone Turaga o Jisu? E vei na vanua erau na sota kina? Au qai raica ni o rau oqo e tautauvata ga na nodrau sucu. O rau oqo erau gone yalataki. E a veivakurabuitaki na nodrau sucu. Niu cavuta na veivakurabuitaki me vaqo. Na vatu, keda sa kila, e sega ni dua na wai na rai davi mai kina. Ia qai davi mai kina e dua na uciwai me ra gunu kina o ira na Isireli. Ia na cakacaka veivakurabuitaki. 25 na yabaki, qai mai sucu na gone yalataki oqo ko Aisake. Sa rauta me rau tatavukivuki voli ena loma ni lakolako oqo o Eparama vata na Sera, o rau na veiwatini. A lai sucu wale o Isimeli. Sa rauta me rau vakasamataka tiko na loma ni 25 yabaki, lelevu vei keda. Dua ga na yabaki, vica ga na vula, sa luvu tale na ilakolako. Kemuni saka na wekaqu, taura matua tiko na nomu ilakolako. Kakua ni laiva me caruti tani ki vei iko na nona veivakalougatataki na Kalou. Dei tiko ga na nomu raica na Kalou. Ni raica tale ga na bula nei Aisake vata kei na bula ni Gone Turaga ko Jisu. Rau yalataki ruarua na nodrau sucu. E veibasai tiko na ka e caka, ia e rau tautauvata tiko. Na raica na bula nei Sera ni sa qase sara. Koya sa sega ni vakabauta o koya ni na qai rai ni vakasucu. Sa oti na vakabauta vakatamata me vakasucu kina e dua na marama. Sa oti. Sa qai sucu na gone qo o Aisake. Kevaka da raica tale ga na bula ni Gone Turaga ko Jisu, e se qai gone yalewa lailai yani o Meri. Ena vakasama, ena vei ira na Jiu, e rauta na yabaki 13, na yabaki 14, bukete tu na gone qo. Dua sa qase sara, e dua sa gone sara. Kaya na Kalou, kaya na agilosi vei Sera, o na vakasucuma e dua na gone tagane. A kaya tale ga vei Eparama, o na vakacacani koya ko Aisake. A kaya tale ga na Kalou oqo, e kaya sara, kaya vei Meri, o na vakasucuma e dua na gone tagane, na vakacacani koya ko Jisu. Imanueli, o koya sa bula ka tiko vata kei keda. E dua na ka e rau tautauvata kina na gone oqo. They both carry their woods to the mountain. E rau colata ruarua na nodrau kau ki na kauveilatai, ki na delana cecere. O Aisake e dreketa cake na ulunivanua na buka. They both carry their woods to the mountain. E rau colata ruarua na nodrau kau ki na kauveilatai. Sa qai vakadavori o Aisake, taura mai ko Eparama na isele me vakarau sara ga me vakamatea qai takoso na Kalou. Aisake, kakua ni dodoka na iseleiwau, na isele ki na luvemu. Niu sa qai vakabauta ni ko sa vakabauti au. Kila e dua na gauna vakacegu loma, na gauna sa raica kina o Aisake ni sa tu na buka. Sa qau tu, sa qai taura qai tamani, Ratu, sa tu na buka, sa waqa tu. Ia sa i vei na ilami me soro? Kaya ga o Eparama, ena qai vakarautaka na Kalou. E takoso na Kalou, e bula o Aisake. Kena ibalebale, na gone qo e sa bula tale mai na mate. Na Gone Turaga tale ga o Jisu ni colata cake na nona kauveilatai. Na ka rau tautauvata kina, e colata tale ga na kau sa veilatai ki na ulunivanua. Sa qai lai rubi kina. Sa qai lai lili kina. O rau ruarua oqo, e rau solia na nodrau bula me rau cakacaka ni Kalou. They both sacrificed themselves for God's work. Isaac and Jesus. Free will. Free will. Kila na cakacaka eda qarava tu qo. Bole. Taledi bini tu qori vei iko e vakayagataka na Kalou. Da vakavinavinaka ni ra tiko kina na turaga na marama. Ra solia tu na nodra iyau ina lotu. Ra vakayagataki ira tu na nodra taledi ina lotu. So era sa lai kai cikevi yani me ra sa toso mai baleta na taledi sa tu vei ira ni raica tiko ena lotu. They both sacrificed themselves, free will, for the work of God. Kevaka e dua na ka cecere meda cakava, tabai na tamata nikua, da soli keda i vua na Kalou me qaravi kina na cakacaka ni Turaga. Tini tu vei keda na noda ivunau, nodra bula na veiwatini, sa rauta. Ia ena tavuki na noda ilakolako, baleta ni tamata ga tabu saka ni vosa bibi. Tu cake. Ke ko sa bale, tu cake, na wekaqu. Kalou via vakayagataki iko tiko. 25 na yabaki sa rui, sa balavu. Jone e sucu ni ka 12 na yabaki ni rau vakawati. 12. Sega ni ka rawarawa. Kevaka o dau sotava na dredre, kua ni volekataka, sa rau sotava oti na veiwatini. Kevaka o dau sotava na madua, kakua ni o leqataka, sa sotava oti o Sera. Tu cake na wekaqu, kila na Kalou e vinakata me vakayagataki iko. Se tiko na icegu ni bula. Au a kaya tiko vua na qase na nikua ni a yacovi au mai Viti. Yacova e dua na gauna au sa kila, au sega ni kila na bula se na mate. Au qai bula tale mai. Yacovi tale na siga Vakaraubuka niu sa davo tu. Au sa rogoca tu ga na domodratou, sa sega ni yavala rawa. Sa lai yaco tale e dua na vutuka ni lesu ni sala. Sa waraka tu ga na bula kei na mate. Ni gauna au sa tarai au cake kina, au sa mai davo. Au sa kila ni sa batabata na yagoqu, sa liliwa. Qai via kerei Radini me masiraka na yagoqu, qai raici koya ni sa zoom. Sa ratou bose tiko na bose ni lotu. Raica ni sa vakaraitaka ni vei au na qase meu vakaitavi nikua. Kaya io. Io, au sa tu qo e dua na tolo ni sala. Sa vakavinavinaka kina ni yaco tiko na bula. Au da raica na vanua au veiqaravi mai kina, Tabacakacaka, Vatuwaqa. Erau sa qai davo oti ga e rua na tuirara levu, rau qai muri mai vei au. Sa va oti na italatala sa leqa kina, kena ka bula, koya ga sa qai lai seni qo. Niu tukuna vei tukai, tukai, au tarai au dua na tokavuki nikua, au nanuma sara ni sa noqu siga. Kaya o tukai, o yau tale ga au sisi. Au qai bula ni tau na kisuqu va na kateni. Sa qai lako mai na marama na watina qai tuberi koya cake. Isa na wekaqu, kila na nomu tolo ni sala na waraki iko tiko ena dua na vanua oqori. Veisau edaidai. Veisau edaidai. Lesu vua na Kalou. Dou kaya ko Bui vei au, i tani, kakua ni ko dou kana bata vakalevu. Au Bui ki mai Buri, a meca sara ga ia. Ni gauna au sa bula mai kina, au sa kaya, isa Bui, na macala na kana bata tale sega. Meu sa na vakarorogo ki na meca ko dou kaya tiko vei au na veisiga meu qarauna noqu kana. Se vakacava na noda ilawalawa, na keda irogorogo. Kila na gauna keda kece qo eda lako mai Viti. Na gauna sa tuki kina na noda passport meda lako mai. Dua ga na noda tekiduru, noda tagi na vakavinavinaka ki vua na Kalou ni rogoci keda. Sa dau mai yaco mai ke, au vakabauta ni o na dreketa tiko vei iko na tagi vata ga oya. Na vakabauta vata ga oya. Baleta na nomu tolo ni sala ena waraki iko tu. Ni o sa sega ga ni via lako vua na Kalou, qarauna, eda sa sega tu ni kila na siga kei na tikinisiga na kacivi kina na noda bula. Rau vosota na rogo ca, na vosa beci, Eparama kei Sera rau qarava toka ga na itavi. Keda eda vakaukauwa tu ga. Da kua ni yalolailai. Baleta na Kalou oqo se sega ni se veisau. E se dua tiko ga. Erau colata ruarua na nodrau, erau kaukau ruarua i delana. E dua me lai vakacabori, e se dua me lai rube. E kaya na gone qo o Aisake, i Ratu, e vei na lami? Sa tu na buka, sa waqa tu. Ni sa lili na nona gone turaga, kaya na turaga ni valu, isa, sa dina ga, sa luve ni Kalou koya oqo. Kila na nona gauna na Kalou, na gauna vinaka duadua. Se sega ni se veisau na Kalou oqo. Ke dua mo vakabauta, o vakabauta ga na Kalou. Se tiko na icegu ni bula, veisau rawa na wekaqu. Se tiko na kaukauwa, toso mai ki na lotu. Se tiko vei iko na vakasama, solia vei iko na Kalou, toso mai. Toso mai ni se tiko na icegu ni bula me qaravi na Kalou. Mo vakataki rau na ruarua oqo, rau sacrifice me qaravi kina na Kalou. Sacrifice taka na taledi qori vei iko. Na noda iyau, na nomu bula, na nomu vuvale, me qaravi kina na cakacaka ni Kalou. Me ceguva. Vosa vakalougatataka na Kalou na tikina lekaleka noda sa tu na siga vinaka nikua. Sa tini saka na noda lotu ena mataka saka ni siga vinaka edaidai. Sere sa koto na 182 ni sere. After this hymn, I shall ask Pastor Janet for the benediction. Kerea meda lai tu cake, meda lagasere sara vakabulabula vua na noda Kalou. Loving God, we ask that you would pour out your blessings upon us as we prepare to go forth from this place. Help us each day to give our lives fully to you, that through our lives, your love might accomplish its purposes here on our earth. May the blessings of Almighty God, the Creator, the Christ, and the Holy Spirit be upon you and remain with you always. Amen. Amen. Sa kerei saka ga na noda tiko ga mai loma ni bai ga ni 15 na miniti meda raica totolo vata ga, da vakadonuya na noda budget. Vata kei na address ga e Stony Point, na vanua da lai vakasigalevataki kina, 2150. 2150 Giffen. GIFFEN. Sa dua na kerekere bibi vei kemudou na matasere. Kerea ni da dabe toka ga me oti ya dua, me rawa ni oti ga na noda raica vata na noda budget, ni qai luva na nomuni robe. Vinaka saka vakalevu.